Fucking hell, ti'n tyd. Aros ar y glân. Amen. Mae Hansh di gweud wrthyn ni edrych yn boi gyda fflag melyn. Le mae fe de? Mae fe'n nid am brala oren. Ar nodyn arall, na I just gweud, mae mor good, mae tits fi'n edrych yn y top ma. Pawb i edrych ar y tithau fi. Os rhywun eisiau godro'r tithau fi. Ble mae'r brala oren? Ni ti fas St Paul's Cathedral. Ni ddim yn mynd i mynd rhy agos, wel, sim Ceri, achos mae'n mynd i ffocin llosgi os mae'n mynd yn agos. Achos dwi'n gay. Dyrwn ni heddiw i'n barau bynyddion fel y fyny bynnau bynyddion. Dwi'n wych, talentog, felly cofiwch chi. Dych chi'n mynd i weld dim mwy ohona i. Be ti'n meddwl so far? Fi'n ffocin bod. Teinte fe? Mae Adam Jones ma. Doing, mate? It's fucking Aussie, mate. What the fuck you doing? What do you know about Wales? Yeah. It never fails. My best mate's Welsh, he was in the toilet. And... Shut the fuck up! No, he's not. His name's Hugh, H-U-W. Wel, wedodd Zoe bach ni bod rhyw Mwmba Festival. Mwmba Festival. A pwy sydd dan i fan hyn? Rhan o Caerfyrddin. Sut mae'n mynd? Oh, mae'n fucking long. Cyn nes o Cymru? Dim really. I'm making bank here, you know. Croeso I Awstralia, cariad! Awn ni ar hwnna? Barod?